Tervitan teid Pointeve stuudiost, kuhu oleme tagasi tulnud sellepärast, et väljas sajab vihma. Päris sageli, kui ma vanematele külla lähen ja olen ostnud jälle mingit uut fotovarustust ja eputan siis nende ees, siis nad vaatavad seda niimoodi ja ütlevad, et väga tore, aga mis asi on? Mis selle üldse teha saab? Need asjad siin laua peal, nendest tunneb enamus inimesi ära koduelektroonikas kasutatavate akude laadijad. Aga see, mis ma teil täna näidata tahan, seda ei pruugi kohe ära tunda, mis asi see on. Aga üks liigutus, mida ma olen ammu tahtnud Pointeves teha. Asendab kõik need laadijad. See must klots, mille eesmärk pealevaatamise järgi sugugi selgeks ei taha saada, on Eneride'i universaal laadija, mis suudab laadida põhimõtteliselt kõiki polümeeri liitiumioon akkusid, mis talle sisse mahuvad. Ja seepärast ei maksaks sellest mustast klotsist mööda jalutada mitte kellelgi, kellel on vaja asendada terve hunnik laadijaid ühe mugava laadijaga või kes on ära kaotanud enda originaal laadija. Nii, võtame siit rivi pealt esimese aku ja üritame seda siin sees laadida. Tegemist on siis Pentaxi kompaktkaamerate akuga. See katel võib siit ära ja siin on kolm klemmi. Aga laadijal on kaks klemmi, mis peavad ühendama siis pluss ja miinusesse. Vahet ei ole, kumb läheb kumba. Ja siit üks läheb ühte ja teine läheb teisse. Nii, kõigele kaugusele sättida selle vaik vahva kaasas oleva pulgakesega ja hakkabki laadimine pihta. Aga meil on siin veel akusid. Proovime sellist Canoni peegelkaamera akut. Sellel on nüüd klemme rohkem, sellel on neid lausa neli tükki, aga samamoodi pluss ja miinus klemmid on ära märgitud, need on siis äärmised. Ja kuna tal on need marupeenikestes piludes, siis läheb natukene täpsemat sihtimist vaja. Aga küll me hakkama saame. Nii. Oih. Uus katse. Nii. Toimib. Siis on meil siin üks jumal teab, mis asja aku, sest ühtegi kirja siin peale ei ole, aga tal on ainult kaks klemmi, mis on mugavalt suurem, mis tähendab, et selle ühendamine on eriti lihtne. Tada! Ja siin on veel olemas meil üks aku Sony videokaameratele, samamoodi vahvalt kitsed ja peenikesed klemmid. Traditsiooniliselt on pluss ja miinus ära märgitud ja jällegi kõige äärmised. Nii liime need klemmid siit õige koha peale. Ja ka seda akkus läheb ta ilusti. Nii et ükskõik, mis sugune akku siia sisse pista, võtab ta nad ilusti taha. Aga see ei ole veel kõik. Teravad silmad võisid märgata, et mul on siin laua peal ka kaks, tavalist kaks A-mõõdus akut. Ja neidki suudab see laadija laadida nikkel metallhübriid standardit. Nendel siis tuleb siiski jälgida, et plussi miinus pool oleks õigel pool. Tuleb nüüd siia sisse panna. Laadija suudab laadida mõlemat akut eraldi. Teisele poole võib panna näiteks ka kolm A-aku samal ajal. Ja ta suudab neid laadida. Kui samal ajal panna peale spetsiaallaadija tokk ja laadima spetsiaalaku. Selleks katkestatakse kaks akkude laadimine ära, et midagi üles ei sulaks. Aga seegi pole veel kõik. Teravad silmad võisid märgata, et mul on siin laua peal ka telefon. Muidugi ma võiksin sellel telefonil siit selle paneeli tagant hakata seda akut välja lülitama ja selle jaoks telefoni välja lülitama. Aga selle jaoks puudub vajadus.
kuna laadijal on siin olemas ka täiesti standardne USB voolupesa, kuhu saab sisse panna täiesti tavalise telefoniga kaasa tulnud USB kaabli, mille saab ühendada täiesti tavalise telefoniga või ka erilise telefoniga. Ja telefon hakkab laadima. Aga seegi ei ole veel kõik. Alati ei ole meil käepärast majapidamis voolupõrku. See võib juhtu näiteks siis, kui me oleme autos. Aga ka selle peale on mõeldud. Selle jaoks on kaasa pandud selline see sigaretisüte voolu adapter. Aga pidage meeles, et rooli taga ei tegeleks kõrvaliste asjadega, vaid ikkagi siis, kui sõiduk paigal seisab. Oota, kas nüüd see kõik või? Jah, nüüd on kõik. Selline, mitte midagi ütleva välimusega must karvike, ongi siis Eneride universaal laadija, mis laeb igasugused liitiumakusid, 2A ja 3A mõõdusest nikkelmetalli hübriidakusid, teeb seda nii majas kui autos ja laeb ka sellised seadmed, mis tahavad USB-st voolu saada. Minu nimi on Anton Lember, olen sellised seadmed ära võitnud ka fotopointi riiulitele, minge need ja otsige üles.